Hastemo coronavirus ebrumjak lockdown mo finjak oboti jorawa tangi chanai kerijan no khuni borok samong keri ingte rangri keribo angkha hapangte juda juda mothani bekhakte chubawi borok no mai khopsa sanane bagai jogasok khlaijagui tango. Hastemo coronavirus ebrumjak lockdown finjak oboti jorawa tangi chanai kerijan no khuni borok samong keri ingte rangri keribo angkha hapangte juda juda mothani bekhakte chubawi borok no mai phatiksa phatikni thapa boksadrop maru mukhite chubajaka hastemo oboti asre kotor nangli tongmani jorawo khakwani mari funuka khwai hangoro khobjak nathapulok kamni khungshakti pasan nukhong o kamini pohati prasatai bini nukhong chamuni pial ingi tongnai khongdokchi nukhungo mari chubakha tinin ochuba mugoti ntofa khoda hambare samutanai pohati prasashaka hoite chung kaisa musung mani je bororong kisa mija chawi chamung rida mano hingga kene ngai chabu lockdown period to chungwa suka je sini latha korok area o kubang ma samung khai chanai rokbo mamuse jaga tongo haita ngabona chung khobar mani ya khonoi o jaga chung motamoti list out khala ya khonoi motamoti 50 60 family no motamoti 8 kg ba 10 kg 8 kg khala ya khonoi chung mairom baglai tongo tabo khaita sinong jaga chung amne tin family hoito ke chung sido mairom sibino naina babu relai tong lockdown to sara wall lungui tongo angka social distance jeta mane na mana to joton mane laithon khub kaham kaino angka jeta hand sanitizer jeta to mana abo use khala laithon nok khubo bazar hati ja jaga to man jaba clean khai tong laina ungson angka especially angchini taku buhuk songno kobong namu sumuje obo hai ke tabuk tini para kaming rogo jeta chamung humung khai kuthung rok bebak obabung tomani mai obabung tomani obono jodi si chung overcome khai namu chung khangkai u jora ni bisimti phano ba agi ni simi jara khai tong se balai ka hamko phiaba chung tabuk jan nogo kheto tapar bari tongo bebak no chini bari habuk ta tomar jaga rogo chung hai kai chini miguthung haching hindi suti hindi mosa hindi bebak no chungabo makai lainai engke bebang takuk chini te takuk te buhuk chungabo asamung no bo abo start khlai thon engke bebak no social distance maintain khlai yakuni sarkar ni jeta instruction tomani abo no mani yakuni chole nang thon abo no ani kobok lockdown ni jorabo samukuri ajmukuri ingi tongwabo amchani kurija nukhno chubamani bagai chubamani robo tini khasang jabakha kini narokno je narok tamro khai chawi tong agi rogo je omo hai tabu te ko lockdown ni ma ba thana samung hune no khani ano ko ma ko tak tong ta kini narokno saborok obo narok ni nok ni fungo yak logoi tong eba narokno subasuri oi tong chi tabu sona subasuri nai ni mungkai sanda mo pore ba chumle mane bong ni nok lu khung mili ui borok nok bong nok simino ri borok narokno Karena bawa hai matang zat je borok je bong dikasa om hanya kuni borok narokno subang na bagai nang dikhawa bawa hai bong bagai ne ko subang man bo kaham no sa borok din su yang to ko di khaba khasa sangnai ko ti ne subawoi lai lai kaham bawa hai borok no kok kesanan musung bong family no ni ko athna kaham na tong sambai ri ta তো তারপরে তোমরা কি এটার আগে কি চাউল এখান থেকে পাইছা না এটার আগে চাল একবারও পাওয়া হয়েছে না পাইছে কেটা কেটা দিছে আগে চাল এটা আসাম রাখে তো এটা দিয়ে এটা মানে দুবার তো আজকে তোমরা কে সাহায্য করতেছে দেবমাতার ফ্যামিলি আছে kogono tongo pal ingke phan tipra sorok pal ingi toma baino tabsuk jora samukuri ajmukuri ingi tomawo dopuni kuri jalu goro mai khopsa khomne chadro kono chuba mano tongo kone salai tongkha amchani khakwar lukuro